mangana maya mangana maya bantumba ya obuya bwabo wageribe mbate. Asante sana mantuma minto litangani kabisa teatura manyana nchengo ku Julius Onchuru sai tongeteria asemona ngotoka ali junction ya Kyoge Nyakoe bwana umuziki oyo in fact ndugu na nyose 2017 kana ingia high school bono nganya kobango nyakubugeria abana gendeke in fact na gitekuria lesinga na bongo nyakubugie gendeke na gotera bono ngoteba iga umuziki oyo gatwetome in fact no bukana ombwate gakenya muru cy'abantu baminta barigeri bonsi bukana makabeza mwalego renchi ndege murankonye na akanya bukana bwana cywe sisi ni elibunana choka amatara nintete kabisa nindali YouTube aleka no so search on choose oso nchuro bokana no mokonyo muna bona otara nganjete kogoro mechando genta chete nyasaye bolindi kaera ndisi TV ni maite kanere as strong as we are with ndisi TV obokana obendugu enabo chagete nkaranga obokana rabonko bugina gotera because ya realize ena bete influenced turu nyenchire bana bale gotenga na nchenga tana ki ni fact ngetingo kebugi nganya kunaiga matiro ngachanga mali ngena bongira manyinga imi ngane ngachanga umongno mindura nda betistera nga umusokoro ngo bugyali ngegenteke bono amanyinga inaro gusororeria yes ni fact obokana oboso musiki oyo nubote challenges goseme sukasuko turatebe umusiki oyo gotwale connection efiganya tera ni fact na connection wono ntagete gwetoma ngetome kabisa iga mnare ne etomere go chandisi TV ga mnabona mwatabire nga on choose egenteke gunto kupurumo ndanto kurekinya challenge ra neye ene batina gendare mono nkure tande maiga birero mbikure atoka igo bonyangi obo nabonko gene 90 buya bande ngotungo tumira bachibesa tachibesa chinganya nganya tatanjula jadobwa wono ngumetika ki moro nani mechi wono gusengeke nara nyetere kabisa in fact egine gesongo tigamba tebi gabantu baminto bandisi TV ncheni nganje tabasani bonsi bagusi lakini ntaete twake no musani okoroku migi champion nene ntaete twake nere igese style getega abanya ngongetirie na muligiri ngora gwana tole igese style getana go WhatsApp aliga tara respond baka bona baka le tara respond